Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 4 tarík Epril 2019, bicíbbaror hóbor. Aññí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Indiyar hókumote Ruáingga musolman ókkolore bolazuri Bormat fargarai zedde iínor babote UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee beca beci sinta zahir goijje. Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore jenosaid goijje de mamala iínore taakid goríbolla buliyore UN or torfóttun komicin bañdí diye de komicin or ukkóta hísafe Amerikar torfóttun uggúa uñsol tokkar ukilore zimmadar hísafe diye. Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore zulum goijje de iínor dokument ókkol tákile militarir torfóttu zibá niki Kungrum buli hoiyore tin zoinna komicin bainde híbar éçe di feçáibolla buliyore gota hailla boyan goijje. Indiyar maze sára loiye de Ruáingga musolman ókkolore Indiyar hókumote bolazuri Bormar maze fargarai zedde iínor babote UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee gota hailla beca beci sinta zahir goijje. Ehón Arkan State or maze koum adde dórmo Bormar decor hókumote nize baze forók goredde thaimor maze Ruáingga musolman ókkolore Arkan State or maze wafes de feçáile dhoilla bodhoilla zulum goríbo de yíanore aññí beca beci sinta gorír, en hoiyore UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee gota hailla boyan goijje de héçe endilla hoiye. 2013 lóti cúru goríyore Indiyar hókumote bekanuni Ruáingga musolman ókkol taicce en hoiyore dóriyore bon gorer, dóriyore bon goijjil de Ruáingga musolman ókkolore ehón bolazuriyore Bormar decor maze wafes diya cúru goijje. Yar hoddin age baf adde fuain dui zonore Bormar decor maze Indiyar hókumotor torfóttu bolazuri fargarai diye. Tóile gota hailla 3 tarikor maze yó femili híbattu bad baki accíl de fañs zon femili híinore yó bolazuriyore Bormar decor maze fargarai diye. Indiyar hókumote Ruáingga musolman ókkolore bolazuriyore Bormar maze fargarai dedde iínore saile Indiyar hókumote sára duniyar kanunore no manedde en hoiyore UN or especial nomainda Miss Yanghee Lee gota hailla boyan goijje de híyanor maze héndilla hoiye Indiyar hókumotore Ruáingga musolman ókkol bolazuri Bormar maze fargarai no dibolla buliyore gota hailla híbaye elannama nelai de híyanor maze aros goijje. Yían óilde VOA Burmese News or report. International Criminal Court or maze 30 bosór foijjonto ukili goijje de Amerikar torfóttun uggúa usol tokkar ukil zibar nam niki Nicholas Koumjian buli hoó híbare Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore jenosaid goijje de mamala iínore saik goríbolla buli hori komicin bainde de komicin híbar ukkóta hísafe UN or sekretari Antonio Guterres e e macor 2 tarikor lóti cúru goríyore zimmadari diye. Zimmadari loiye de híbaye International Criminal Court or maze bout bosór foijjonto ukilai goijje. Ar International Criminal Court or mamalar babote beca beci tojuruba asé. Héndilla manúic uggúare Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore jenosaid goijje de mamala iínore taakid goríyore Bormar decor uñsol tokkar kraim goijje de asami ókkolore sáza dibolla buliyore zimma diye de yíanor maze insanor hókolla ham gore de Human Rights Watch or torfóttun ASEAN or zimmadar zibar nam niki Brad Adams buli hoó híbaye beca beci cúkuriya adai goijje. UN or torfóttun Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore jenosaid goijje de mamala iínore taakid goríyore Bormar decor hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolore sáza dibolla buliyore Amerikar torfóttu zibá niki ukilore ukkóta hísafe zimmadar diye híbaye 2013 November lóti cúru goríyore Kambodiyar maze ziyán niki International Criminal Court kúllil híbar maze ukil hísafe zimmadari adai goijje. Híyar baade Yugoslaviyar maze yó International Criminal Court kúllil de híbar maze híbaye ukil hísafe zimmadari goijje. Bosnia Herzegovina aró héndilla Sierra Leone hoóde dec ín aró héndilla oinno oinno dec ókkolor maze insanor hókore mari gorónor zoriya International Criminal Court kúliyore bicar kurail de thaimor maze court hínor maze híbaye nize baze ukilai goijje. Ar International Criminal Court or mamalar babote ukil híbattun beca beci tojuruba asé. Arkan State or maze Ruáingga musolman ókkolore Bormar decor hókumotor torfóttu jenosaid goijje de mamala iínore saik goríyore ziín niki uñsol tokkar asami ókkol asé hínore International Criminal Court or maze tuliyore sáza dibolla buliyore UN or torfóttun beca beci kucíc gorédde yián dehá zar. Ehón UN or torfóttu zibá niki komicin or ukkóta hísafe zimma diye híbaye International Criminal Court or mazé beca beci ham goijjé, beci lamba thaim loiyóre ham goijjé dé hétolla buliyóre híbattu beca beci tojuruba asé. Híbar zoriya Arkan State or Rohingya Musolman ókkolore genocide goijjé dé mamala inor babote saik goríyóre saza di faribó dé yiánore acá gora zar en hoiyóre kessú siyasotore bafe dé murubbi ókkole hoór. Yián óilde VOA Burmese News or report. Arkan State or mazé Rohingya Musolman ókkolore Bormar decor hókumotor zimmadar ókkole zulum goijjé dé, genocide goijjé dé mamala inor babote saik goríbolla buli hoiyóre Bormar decor military torfottún tin zoinna member loiyóre Kungrum uggwá baindé dé, Kungrum híbar torfottún Arkan State ot Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé dé hínor sóiyi sóiyi zodi document ókkol táile añárar eçe di faribá en hoiyóre Kungrum ottún gota hailla boyan goijjé. Gota hailla hítara boyan goijjé dé héçe Rohingya Musolman ókkolore zulum goijjé dé héndilla video file ókkol tákile ar héndilla voice clip ókkol tákile añárar héçe di faribá. Document ókkol ín añára saik goríyóre ziín niki asami ókkol asé hínore saza diyum en hoiyóre Bormar decor military torfottún gota hailla elannama nelaiyé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Hítarar héçe thain goríbar babote hítarar email nombor diyé ar Butidongor mazé ziyán niki Biyohamu Rung asé, Biyohamu Rungor mazé zaiyóre tuáñra document ókkol di faribá en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Document ókkol dibó dé hítarar nam, thíkana, telephone nombor, mobailor nombor, emailor nombor ókkol dibolla buliyóre Bormar decor military torfottú gota hailla elannama nelaiyé dé híyanor mazé héndilla hoiyé. Yián óilde RFA Burmese News or report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá.